O le taimi o le wati o le ua toe iwa minute o le tale o le ono. Ia le tale ono. Ia le tātou hamata foi le taulanga momoli le tua. Ia po le tātou taulanga sitia o le nei foi tae fau e peo le masani ai. Ia tātou te momoli nei foi la palapa o malo. Ia ma tātou mua mei ma tātou sā. Ia le vi inga ma le whaafitai siri le tua. Ia le fo saudia mtapinaina e le pitola aula inga sa le vi ia ona fapena foilea ia ona amata tua ia tātou porkalame ia mora nei tau la sfraile sfulfitura nei le masina yulai o folo fatu mo fatalo fatu ile nei foi taimi manatu foi wa la fai le totele ia wa malei fua foi le paia mawulunga o le tātou tunu a whengai mara nei tau fau ia ma tātou mōni mawina le angarelei ma le whaasori ma le lei o tātou ma taisili ia e ala ilana fuai maualo tau soi fua whaopopo ia wa mau foi so mātou malosi mai malo longa le po ana po ia mai se watuana ia tuana nafi ia o tātou tai e foi e lona mātango fie ia mai se foi lona matau tia e foi po ana po la tau ia ia manatu foi ua mawais whaasiringa malosi anu tātou o tinu ia mai malo longa pe ona sa whātou tai foi to whanga ai le nei tā fau o whalawhatu i la tō lewa la malama whai foi ni so tiu te mga aruenga ia me se la tō lea ngā rue mai la fiafia nafi sa wan po ia se o me nei taimi ia wa bea foi ia le tātou o tinu ia lewa la whai wata penanga masani ia manisi o sauninga e nisi o sauninga ia e ala fai foi le isi vai ngatele o tātou o tinu ia wale o yatu i sauninga i malu i sauninga i nisi o kalesia ia e ala tau sauninga foi amatai foi tai ao ia ma sauninga masani i tai o te tasi wabe foi o na tau no mai nei aso falaile ia te lo foi to aso ni si o vai nga foi le e nga tau nga wenga le malo ia ai fa per foi le tau fiang tele la tau le kale sia me tisi la tau conferenisi ia e be ona fanga solo nei vai aso to fa tal fatu e le la mo e fonga ia mare malai fo mai mare ala fai mai malo le su fono malo foi le on sai ia le telefone la tolo pisi phone tanga e le tatu e kala sia me tisi ia le nei vitaimi mol mo ina lava ia tulanga na to le malulu malulu le po ia fa be foi a tulanga mata ngo fio le tau te lo foi staimi ia ona per talata to fasalunga le tātou sauringa lotu. Ia ma tātou wanga i tuai tu ina tuani sauvi ingo le tua. Ia manisi fo i o pespesenga whale nganga. Ia wa fo le tātou talo le tau, po la fo i stalo le tau. Ia mas wham talanga me le official vai tau. Ua tu ina mai le taimi. Hau te loa, ia o se aso lange lei, le fo i sai e nafi tau ma ulu ana i timu la iti po al po si o mai le taimi. Ia te le loa ia i savai ia ma tātou tua
po o maulu nai timu, mai langa le tala lea mai le poti le tātou te iai. O le tātou o watu vai tau while le o le wha umi o munga la, le wheme ele official vai tau, i e beifo i ona whaila mai e sunga le whamai, i a Dr. Faise, i a po le wha urulunga le vai, le official vai tau, o le vai tau nei, mai a Iulai, Augusto, September. Ia o le a tātou mo le mawinai, a tūlanga foi le o le malose le suro le la, ia po le wha umi foi o munga la, o le a tau le maua foi se sua vai timu, ia o lona winga, o stasi vai ngai tōni tāpena i tātou, ina ia le lei whaso so ina la tau le sua vai, ia ma vai ngau ma whapena, ia wai pei o tua pata tua i o kamai. O le whao miuma unga la, ia una sioke ma le sua vai, ia pe uti e foi sua vai maua. Nei se timu, ia ma whapena fo io na tātou atu ai, e tuai ne tau e vela ia ma menei o munga la. E tātou o tu wha iunga le tau sanga, ia e palasi mai ni matua ti munga, ni matua ta whenga, ia ma le vai tau ni wha, ma ni lolonga, ma mea uma whapena. Ai nei te a fou, mararei a su fou, ia, alo mai au lewa toe 5 minute ona tā leo leono, tā leono. Mora tui nātu leo tātou. Ona tātou wole i le tua, tātou mua mi ma tātou sā. Ia, ma se i tātou pese ina fōre vi inga ma whaafitai le tua leo sāunia. Ia e lana auna le whionga leo staulanga ia whara moia i seu Raymond Beefam. Ia e mai le kalesia angani li kana i le fifi i malifa. O le a whabena foi ia ona sāunia ma tāpina ina ia le whiau mō le moni o le tara le lei mō tātou uma. Ia pēr tā leono i le tara nei mai ai li tanga vai o le tātou malo tu to tasi on tātou whasea tu rola ia lea e le tātou sāuninga lotu ia por tātou tāulanga whaafitai le tua e ili se lawa ulu whale malu malu ia wani se sāuninga e pei o le masani aini so e kalesia ia e whale to ina mare lo matua lawa whale ta talo le maota mare lawa a malei fua mai o masani la tau ia pese le lotu o le tai au ia malvi inga whaafitai le tai au ia au tātou iai hele nei a sa fōu. Ana mai ia moni tātou sauninga lotu, o le taio nei.
Atalofa atu, nei aso fou, le lofa maleanga lei tatuatua, o la lofa muti vale mo tātou lana whanau. Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ on this new day that the Lord has blessed us with. We will continue to say, thank you, Lord. Thank you, Lord, for your mercy and grace, that we can open our eyes, breathe the new air on this new Thursday. Our gospel today is taken from the Gospel of Matthew. It's only very short verses, but they also carry a very important message. It's from the Gospel of Matthew in chapter 11, and it's from verse 28 to 30. And we also spoke about this yesterday, but here we want to re-emphasize this because it's a reading from our lectionary for Thursday. And it goes, "Come to me, all of you who are tired from carrying heavy loads, and I will give you rest. Take my yoke and put it on you, and learn from me, because I am gentle and humble in spirit, and you will find rest. For the yoke I will give you is easy, and the load I will put on you is light." And this is the gospel of Christ. Thanks be to God. And as I preached yesterday, Jesus was saying, come. To who? To me. That's what Jesus says, come to me. Come. So we must
go to Jesus with all our problems, all our loads that we are carrying, for his yoke is light. If you don't know what a yoke is, it's what they used to put on cows and beasts back in the days of Jesus. Some people still use it now to do the farming. It's a long plank of wood. And what happens is a cow here and a cow there. And then the yoke goes around the horns equally. And then they strap it on. And then you put the load onto the cow. And it takes the plow and it plows the fields. But you see, the yoke is even. So there's no more pressure on one cow and then the other. It is equal. So both cows carry the same weight and they pull the same weight. So no one's carrying more than the other. And some of these yokes are heavy. They're very heavy timber. But Jesus says, the yoke that I will put on you is light and gentle. You know, light and gentle. You know, the yoke that Jesus is talking about is when he puts his hands on you. You know how we bless people? Us priests, pastors, when we bless someone, we just put our hands. And that's what Jesus is saying. I will bless you. My yoke is easy and light and gentle. And when you bless someone, it's light and it's gentle. Because why is it gentle? Because it gives you peace. And that is the yoke that Jesus speaks about. Not talking about the back yoke that they used to use in farming those days, which are very heavy. He's saying the yoke I will give you is gentle. But he also says to us, listen to my words and learn from my words. So we must not only listen to the word of God, we must also understand. And how can you understand the word of God? You need to learn. You need to read and read and read and read. Most of you are watching or listening. I don't know, maybe, you may have a Bible in your house. When was the last time you read your Bible? Sometimes they go look for the Bible and it's all dusty, full of dust. Se o ate nga o ke mi fa belave fra sur kas kuspaia. Fa oso ya Yesu, fa oso le tu. Al mele fa male tu asom, faitau. Wal upu leola. Ele upu leola mo le ke mi ke mo es mo mieso swangi upu leola mo asoma. Es wa potma le alum nganga pa ia. Amen. Ole la ua whaafonga le tātou tunu i le tātou sauringa lotu, le tātou tāulanga whaaftai le tua. Ia e pei ona Samlia, ma taita iai tātou e lana auna, lana os tāulanga,
le sunga Reverend Raymond Hamoya Seu Raymond Bifam ia o le staulanga ma le auna le tua mai le kalesia ne li kana I malifa ia mo mori fa taitele ma mori fa malo le auna le tua ianga le leifo I le tua ia sanga fetalai pe le tua fetalai so I fuanga lue a wal fenga ia ma nga luenga pa ia le li fa taitele mo tato sounding a lotu ia manuia fole tau whai ui o reiva iaso manuia fole tau pnatu mo le sa manuia fole ne iaso whaleile malai fua mai ma hala whai mai ro tātou o tino I whanunga le lei so I fua manuia ma le langi ma tafi ma lor fo lau manuia ia mai taitai o le tino I tupu mai o le tino tainane foi o maunga te tele ia se yo o I mauaiti sa moa o ao te tele ia ma lo whaataro whaatu le tuai pia mai se foi ia o le tua karasia so se fata fai taulanga au na le tua o staulanga I te akono whawhiangai ngā taulangi so se karasia ma so se fata fai taulanga ia mātou whaataro whaatu le nganga le avatele ma aloro so I whamanuia lo tātou o tinu le ngata I Samonei ia ai mai se foi o le whaataro whaatu lo tātou o tinu o awhiwhio mpapa au so se tafar kelope ia wa maua mai foi ma mai mo mai ia tātou borkalame mai se foi tātou sounding a lotu le whatu a mai atu vai lea ma wha moe moenga sili ia ma mua sili o ba ia malai fo mai o le tunu ia au se upu foi e tō matawina ia ma lima taitai nai foi ia lo tātou o tunu tiu te mga anwenga ia mai se hole nei taimi o le tai au tui nātu nisi nei o vi ingo le tua ia whape foi o na sa tau sanga patpatia I pēa leanga leima le lofa le tua.
se matua ona onga wa idea vele bedini I ataua e tatau ona fai e fai tau le tusi paia matatalo ele fatani se matua ona o wava le matua ua o mawaina le malosi o te whaia I wheau ia o foli ngai lo whao si paia matatalo ele aunoa o tele fatali se matua ona o wava ele matua afai te alofa yo matua o Yesu na vanea o le usita ila vanea na ia feta na iai e fai tau le tusi paia matatalo ele fatani se matua ona o wava ele matua o Yesu lo fata ita inga ile ami olele na tautua mai lava o la ititi te fia pei o ia e fai tau le tusi paia matatalo ele aunoa o te le fatani se matua ona o wava ele tau le tusi paia matatalo ele aunoa o tele fatani se matua ona o wava ele matua Olo e whaafafonga I le tautua le 2AP, le si ufafonga o Samoa. Ia na whaasalalaunga I le 2AP amo 5 whao. Le 2AP whamo iwa tasi tesi ma le tasi, ma le 2AP whamo tasi o fitu tesi ma le wha. Whaafafonga I le si ufafonga o Samoa, le 2AP. Sawia e saulo uatali I peledalo mau au whana E mai o se manu I le o matu e whai ai sa umea tau mawha Ai awane I ngalo a e poki mai o te awatu o whamanu I anga Ua le o noe umi o na o o tilea ua tau asako I o umata Praise God, praise the Lord, in the land of the Lord
le leo ia koko. Praise God, praise the Lord, ila la ila lo. Tino ia e sawa o la upa alongo le leo ia koko. Ua o fa alongo ilo tamaro o musu tuilo na tali. Ai o ke ilo e si ona e alwes e mai se tamai o te pete. Vai ia o na kuka le le fa ni mai ia e mai lo so ua uma manuia ai toi ai na o malaia. Praise God, praise the Lord, hila la hila la. Tino ia e sawa o la uka alamo le leo ia koko. Praise God, praise the Lord, hila la hila la. Tino ia e sawa o la uka alamo le leo ia koko. Mai vai ole vai anga vale tuai mai to e su mai le fia ai le vai oi lo so e se ielo mai a ita ai lo I mana tua fa se fo e ya ko si to e ina. Praise God, praise the Lord, ila la ila la. Tino ya e salva la la mo le le ya ko. Praise God, praise the Lord, ila la ila la. Praise God, praise the Lord, ila la ila la. Ave manuia to e fa male to fio I usili ai o noti. Praise God, praise the Lord, ila la ila la. Ali
suapa mamalu e ali Yesu olohi na malo pa ia o te tau olohi na malo pa ia o te tau O le au ato luas ko pa minuto o talo fitu ele talo ni las flaile ya mai mana tu na wa fa fonga inisio tato pespesenga fale nganga yo mali se ko yo vi ingo le tua ya wala va ya tulanga na to le taimi wa mai ona sa mi sa mo moleli ya tato te ave ko fa tai mar vi ingo le tua ai me se po le tato tavlanga si tia le wa mai ai al tuinato ia te tato tavlanga i mo le fata pe tavlanga ia ma moe lea wa uma o le fafasi o se tavlanga i le tua ia ta wala i faiva le ai sa le bi ia e pe ona sa ia i le amtanga o tato por kalame ia ma le tai apa fa yo le fatu ai ma wa mai fa yo le fatu ai ma le fo mai ia po le fatu ai mafta mai ia mo ma tu le tato sa unga lotu ia fa foi ia lisina vi mo le tua ia wala vai ia le taimi e lo foi ia wa lama fai uni sio sa ninga i malu e fei ona masaniai te le ai kalesia ia malisi hoi o fata faita ulanga ia la tau ia sa ninga i tai o te tasi i tono nu mafianga i tono la tau e kalesia wala vai ia taimi pape nei ai me se fo ia o le te talo masania o tatou o tenu pai ele te talo i maota malawa i nau o tatou Pol ma fo de ia so falaile mata o fie ia marinei matautia o tatou mo waina ilu matalu talu ia tatou te toe ftai ai foi ia tatou te toe mafuta ele nei ta fo ma ia arvi inga ele tua ne o tatou toe filai ele anga lei malona lofa fa so mai te lo ta pena le tru o wa ia tu la masani la to ne ia skolaili o le to ia so nga renga to tele ia fa pe fo ia ta to malo a ta nga renga malo fa la to nga malo tele ia so ma fu o so skolaili ia fa pe fo ia o nga fa na se va nga ia la to fo ia nga rua to a ka la sto na fa pe fo la ia ona ia ile tantalunga o fe ngai nisi ma le ta penanga ai me se foi ia o tau tuli roi no taimi tawona matai nga wenga le sia matai ono le sia matai fitu ia o le sia matai pa talvan ai fa malo atu to e fa talo fatu il pa ia ma bulunga tatu tunu lewa malai fo mai ia ma le fo mo fatu veo e fata si mai ai po samonei ia po atu no mao ia o folo fatu ma fafaiatu ele soi fua manuia maloto langi matafi e nei foi a to fo o sia tunu la foto a stofi nei ia ma to la wa sfalaile ia tai pe ona tato uso le territori America Samoa la wa malai fua mai la to ia ta o ni la stofi ia le wa al fa mai tato il ta o ni la sfalaile Padaro fatu le sunga fono tau fai wi o le tato conference matisi ma lo le usufono ma lo fo ile tau tua maluia ma lo fo ile orsa fe ngale ngale inga ia ma le fa soina fina ngalo ia me se fo io le fauseina fa to fa la inga ia wala va ia pitala aula to ia kalesia
ia ma le whaatara le leina e kalesia i ona vaenga te tu nai ia ma ona vaenga e tau ona whai ei ona teunga ia ma nisi fo i suinga wa fei e il tamana ma no pusi fo i pusi sitia ke ro e kau ia ma ko ma ko kalesia sitia su ei fai tofinga fo i o fai fe au la sitia ile si vaenga le si fai fe au sitia ile si vaenga ia va bena ai fatalo fatu te loa te loa ia te loa le so muli ia o le tato fortanga ia ai fa malo la vale sa ia mese foi ia ele ngalo fa malo ia la to le o ta ulunga nga venga la to le o manava e pe ia ngalo ia tato foi le telo tai ta fio ka como boe ma ko malo lo po ia la ia la to ngaru e pe mai la fiafio le siaso saul wal wama ia saul taia ia la to wa beina ia au nanga ia matiute ia me se nga venga le mfai o la tua fa au pe luas fa jula te lo fo ia o te la to na wa ta pena ta lunga ia mo fa tini foi nga venga e pe una sa no ia ia ma au na mai lu ta tu tunu mai le po si o na le tei a ta pena le si vai na te lo ta tu tunu ia wa tiu te mga venga to fo ia manisha o nga le wa mata nei va ia so ia lunga le tele pe mlanga inga masani ma feo inga masani ia fa pe fo ia le va motu ha ta to se vai la mosu mai nui i tu mane ia ma ta to i tu mane la o so atu ma tele se la fai para tai mi le boto mas por minuto al tal le fitu te va vai tu le tala le taule no tu mai le afale lima i va nei mo polu e ti se vai ngol la nia va be foi na timu no yai ma tele vai nga mo lunga i la vole ia mai on fa tau foi so veli ini se tai mo ta to se vai i de so e ti se vai ngol la nia va be foi na timu no yai e ma tele vai nga mo lunga hanga ia tu le vole e ono fa tau foi saveli in this time ole vai nga yo na tuatu mo tatu tunu ole a pise vai ngole la niao e a ma saveli e fa tau in this time e tu langa na tau he pe yo na e ai lo tatu tunu na mai fa mamonga male tatu li potina ole talo tau e wala man vai ngona ngate fale le te vai te ai le ngate fale le so ngalu e tol sulima le fas sulima lua te sima lima e le tolu te sima lima mita le maulunga apa ia nei ia fo fuanga ia mau proclame fanga solo e fuala fo ia vai nga foi le sa ili pea ile ngata fale yo ba yo fa tainga ole ngata fale ya le tai ya male fai wa ale ya tau e yo le ta to te pea ile malu na ye si malu si ya ta to te tai ile tai ya ale fo ta to ye vai tau foi le fa mai lo pisal vai tau o ta to ya ile vai tau pa mi mo ngala lo atu nei mal mas na fo se ta wati ya se tema ia ai tato sia vai tato kaya ilo male vai ngole fa mo ngala ia e na tua pato tua e peio mo matani fa o matuati munga mtautia moli mai ia ole vai male mai tau na fa le vai tau ia bol mai tau male vai fa sai nisi tato ia tira ni Jamie fa o tato fa vi fianga ma tua tato fitu o la tato liule ia tala fau le toi pi
tio whalongolongo ua so'o ai Samoa ma le Pasifika atoa. Fonga o Samoa, e 2AP, Fianga sui Fefiloi, mai le peninsula i Mulino. Over the top, alle 2AP. Fia na motusia, le alo fai ua atia, talu ai le mafutana, tau le petia talu ai tatanata, ai se awalai, lea
Taimi o le wati o le wato e tolu minute o na ta leo le tulai fitu ia a o whaafonga mai mola tātou tino e tātou whaavea fianga ia manisi o tātou musika sui Floyd tātou ina whulu tātou tino a o iai i tā penanga ia maritau amatanga o nei a so whaleile malo whale usu ia i la tau leo taunu mai le taulanga le Iopia ia o le vaenga tele le tumu mo tāpu vai tasi e sa moa i le atina e ina ua tātou i edeni tai fau. Mai ele besa nei mai tama tuai o kolisi o avele. Ia ona tātou liu le telefau me le vaenga o telefau. Tala falava i nei tai au e lo mai o se whapoponga o tala fau mai vai whanua. I tala amata, ta whailua i lea whiunga le palimia, la ule le maa le toa leo e te pola te iwa Fawcett Smith ma leo lua i whailau tusi langolango au si talia le Polynesia, Micronesia, ma le vaenga tau ati na e o le ofisa le Pasifika, ma o lona suafa o Mark Tarsal, o le whanutanga na whatautai i lea so, ma na awai ai fo i le komisina maurunga o Ausitalia i Samoa nei, Will Robinson masui umo le malo i le tātou tunu u. O se avanoa ua mawhai o na whewhaasoa i ai Ausitalia ma New Zealand, a o whaangasolo ai tā pinanga. Mō mata upu e mawhai o na whaaurua tu i le whanutanga le Pasifika, i le masina fau, i vaenga ua awhia i le Pasifika e peo suinga le tau, sori ngā tu la whono, whewhaataua i ngā maisi. Ua te le tau sanga o tu mai pea le tau au le malo Ausitalia, e langalango ai whaamue ngā uma le malo Samoa, ia o onga, ngā ruenga, a tina ese, puipuinga malalasi o awala e atangia i lelei o lea whainga paanga, o lo tama whai pea lo tātua tino u, ina ia maua pea le whaatua tuanga o tātou paanga tō tino,
Awa o i o lo whaalangolango i aile manuia o a tae au i o tātou tangata nuu maola tau manaonga, ma ua le mawhai, o na toe wha maamuru mai i marianga, na sainia whaatasi mai a malo. O le whanatanga na whaatautaia i le ofisa o le pālemia. Sa tutu whaatasi le matanga ruenga o a inga maa ngā wheso itai, whaatasi ma le langanonga sua le whaala putuputunga o malo o whaatasi mo tina matamaitai, e whaauwhi mai i tutonu le tu tau ta'alonga e fo i aisa wanga e whaasanga i tu pā. O le whaamui na whai le potu whono le whaletani malo o le tanu i songi, ma na mawaile avanoa, e tai muaile la kapiliki sa moa. I launa i o le te ea tu i sa wanga e whaasanga i tina matamaitai, po o ta maa li fo i. E pe lavo ne silafia, o le isi le taimi e alia e ia afia ngā vevesi, ma sawa ina ia le tasi le isi, o taimi o ta'alonga, ai me se lava pe a tumutumu le mamalu le atunu u. I lalo mata whaioi alam tanga ruenga o a inga manga wheso tai, e matua i pui lava le malo i le tutupu mai o sawanga, awa e le patino i lo tātou atunu u e whaavae i le atua ia i tua ingoa mionga. O le ngalulu e whaipaanga, o le mtanga ruenga ma whaala putuputunga whaavau malo whaatasi mpaanga whaaloto i whale, e tasi lava le aunga, o le tauwhia o sawanga i Samoa. E tali tonu le matanga ruenga o leo whale pui ma leo la toe fuata ida, po o le alava le malo si le whaato sino le aisa mauna fianga, i tupulanga matanga to le tātou atunu u, e tu maulava le muni o upo le afionga pa ia, e le mawhaiona te ese ma le upu le leia o ina i e matua, i le alo ese mai i tā inga wō, ma whaafita uli tau i tupulanga talavou. E a mata mai fo ile le loto i fale o a inga. A le lei ona fautua ina mātua whanau matala no i singa ngana whaafai ngofi. Ma se ngana e ofi ngofi vile i mawhau tamiti. E tupu mai a alo ma whanau i tono a inga. La tau te seila fia ma la tau i loli. Le tū langa onga. Ma le wala tau i loa mai le taimi le la iti ai. Ai pe matutua ni fa pela e sa ala tala na yo matua ele anga le mea le tango fio fala fasain ia pole ai se le ngana fa faingo fi ai me sei fu ale tasi le o mata upupo tasi le yo isu o laba lunga i tala no anga o atunu te tele o le langi ai me sei atunu o Pasifika i tulanga la le fala fasain e ma e fo i ma mata atu ma le sila tātou atunu inisio ata i longo pena ta whailangi ma isi atunu. O le saunoanga le asitasi o sui o malu le malo le whaataranoanga ma le tio lua api ma le televisi le malo le TV iwa i le neiva iaso. O loo mawapea i la tau o loo whaia le asori ngā tula whono, ai ua tuatua ai fo i le matanga ruenga. I le whaia whaasalanga ma le whaanga saloino mata upu, mo lianga matangi e whaasanga i ai, ma e o loo fisoasoani e ufi ne ia mionga le tau pulea. E iei taunu unga le mana umia, o winga whaasori tula whono nei, ma ele ei lava se avunoa e whaatanga i nai i Samoa nei. Ma tātou tala whauna mai vai whanua mo le nei fo i tai au, se siona whaapupunga i le awa uli. Ma, wa e pai ia, e watu se whala au. Le ai. Ea, a au mai lala tau singa tama. Le ai. Ea, tama, e tunu pao mai se mua mau e. Wai kiki o awa konga o le ai, le ai. Aya, ea la tama, le e se me ke mga au ai. E fale o ke le lunga le lima fate fulua mo.
Se fonga na sina pana ma pasa ina wa mai anja do telefo e pe na foida ya el sunga ma tawe da sa ko vai ngo telefo o to ip el la to ia tai mi fa tu nga ina ta fitu ya ma to e tu ina tu ba ta le valu e pe na ma senia ta nga wenga tau longo al vai ngo telefo o to ip ya mai le aso fua ile aso flaile ai to fa ta fatu ya ma to o fo fatu ta tu tunu la to leo uso fo inga wenga ya va pe fo ia naita pedanga masani ya awala to ya so nga wenga to tele ai me sele tatu malo ya va pe fo ia amatanga fai unga ole nei fo va yaso tele fo i wa amatani so nga wenga me se awunanga i mani so nga wenga ya mata pe tal fitu ya va pe fo ia le tato vai ngai o le mo i fonga ya te lo te fai wi fo nga wenga wale te o fianga tele ya ale tato kalesia me tisi nei vai so atoa ma lo le sufono ya ma lo fo i le on side to tele ya va be fo i on ya ni manatu ya we lunga le tele le si vai nga tele lo tato tino ma le ngai mai le tau langa ya po fela ya ngai ya wa faiva mata ya ma fa mo nga mata ole nei foi vanso falile mata ofi ya o ma foi ona tuinatu ia se tala na tamai me official vai tau o ta vai lang le le so ansia so la ya ole palasi foi na timu e ma ulu foi na timu di so vai ngol ta tu tunu ai ole ao de tele ya e tele a ina lang le tai pe ya on nafi na e te mi tau folinga mai tau palasi se timu ya e umale so de palasi ya e foi na fa malu ya pe fa pe le ao inisio taimi ai ole talana o tap e pe ona mole mawina ya le fo mai moa ya masila ya e fo tato ya mate tunga ya ole tato fo longa me tato fainga blanga awara ni masina la to you like mai se ole taimi fa ya ole malu o le po ya ole fo taimi ole tato ya le fa umi mungala anga ya tu masina fo fa be foi ia le masina o se tema tele nisi o talonga o le fanga solo nei vai a solo te vai tu ia o le verso na lua nei o tamisanga le German's Cup le ai fatto tai le tato la capisa moa o le la te vai tu le ai fatto langa mai o le krapua ana o le feilo e ma palauli mi sa tu paitea e ta alor tal valu tu ni mato o le kalapo fale a lili o le ta alo male kalapo le tuatane le se folo le taiao o le kalapo fasale le anga o le ta alo ma ana west le se folo i le voli si umu le feilo i masafata i le lua i le voli o na tawalunga le i le astonai
ia wala stona ia toa le la sau taiao le fanga soloi ia ta longa la nei version lual nei ia o le ipule le Chairman's Cup le fanga soloi ia mapisi fo ia le tele kalapu la kapi ia o pia la le ta alo ma ale bata ia ta lungai version lual nei taiao e le malai tone mata fai le fa le fiafi no winga mata mai ta le valu ia sawe lava ta le fa le fiafi fa ta lunga ia ta longa ia ole vessel luar ta misanga nei ia e pe ona fatu te ia hele tatu la kapi Samoa le foi Samoa le moina vessel nei sa te senya foi ia fa faunga ia ol fainga pa anga le tatu la kapi Samoa male company telefoni ale Vodafone ia company o lango loina ia ma ia ila to tulanga foi le o le tātou la kapi, ia e mesi o le tātou manu Samoa. Tātou manu Samoa le tā alo i le so sa, le tā alo ma Romania. O le taimi le tātou tā longa i bina si le fio le afore tolu le vavea le sa, le tātou tā alo ai ma le au le a Romania. Whatulanga mai Romania i le tulanga lua sa furulua e le saua mai lunga i kau lalo. O tātou le tūlanga se fulumariva. Le tātou manu Samoa le tūlanga se fulumariva. Tōna winga ia o leo le awhetau le tūlanga se fulumariva. Ia ma le tūlanga lua se fulumarilua. Le au le Romania. Ai tālo sia, tāpo inga le tātou tunua e mese fo. Tāmwhai atu lātou le tātou pulenga ia ma le tātou manu Samoa e lātou tālonga le awhar tolu vavea le sā. O le taimwhai nā ta aloi i Uruguay ma Hong Kong, China le ta aloi le sā le tā leono le tai au. Chile ta alo ma Georgia whai le valu le tai au. Tonga ma Portugale, iwa whalima ia ma USA, ma Spain ta aloi le awha sfulua i le wuli le sā. Kanata ma Zimbabwe ta alo le tā tasi le wuli le sā i le whanga solonga tungo ta longa ta au whapefo i ma le sā. Le si fo talonga le Nations Championship le ta aloi ni sila ma falani oi le ai le ta aloi i ni sila ma nei tele ta longa le so le le ta longa le fai ta au ale pleki ma yelani ele se follow me dunte te ele se te ele valu ta aloi malai ni pa ki o kilani ni sila ia pani falani Australia ma Italia va pe foi ia feti ma Scotland ta alo SARS Africa South ma Wales Argentina ia ta alo ma England o ta longa na lo fanga solo ia au mai ta pena mo le World Cup le sang fo mai ai lunga ia Africa South ia se tau mai la lo au ia o lo o level qualified mari pola langi i le tau san fau ai onisi o ta longa ia lau masi i am ta pena tatu o ta alo ia wal ma tatu mal fantasia tu ta longa ama lo le tau bulenga am talia i le vai so fau le ama ta longa ma lo le tau bulenga i fair i oi classico i Kotilani tatu pi tatu fusul tatu wa au tātou au a wheleti ia ma le tātou hawhoi ma le tātou au si o vaenga nau tā longa le ia le tātou au tā aro luas fultasi ia lau a tā penatu ia mo ia tā longa tā ua ia mo ia tā longa whawa malo tā longa malo le tāu pulenga e whai ai klasiko i Scotland. Ia fa foi le tele o nisi o talonga ia talonga va en foi la sisi ia neti polo volipolo ki titi tele talonga ia le lava mo le wina ia ma vai foi fanga solonga la to ia tamisanga e le taimi ia au al sokaia ia wa tatu ia le tulanga foi le World Cup e pe yo le sa ia le fatulanga mai talonga boli o le tamisanga le ipo la langi ni ta longa le soka yo e el faina na fe ngelani
e le se au ngale Argentina io Argentina ma le Spain ia leo le tapena awa ia talonga muli le finals o le ipo la langi di soka le sila talonga ai tatuanga ini so tatu fa via fianga
Us, Blackie, us. Onissima Sami ale atalo, e sua ile lo turana ma amusa fo, e ma wala lava toi fa ama amu, fa ele be ama amu sumu. Onissima Sami ale atalo, e sua ile lo turana ma amusa fo, e ma wala lava toi fa ama amu, fa ele be ama amu sumu. Tausi lipono ina numero fa, pe one sa pati pe one aso sa, e ono lava so te mi noi ai, a ole aso fito e mano. So te mi noi ai, ahora ya so fito e malo lo ai. Tato whawhianga o tai ao mai a tolu manawe mesi luki sua hio e tamaiti whale ata wa tolu pa i o suafa a ia tai tolu a ina whoi nisi o tato whawhianga ia marisi o tato musika so i whiloi ia wale mai mo mai man whawhonga mai alo tato o tulu e le ngata iso staff o tato o tunu ia ai whapea folu tato o tunu o lo mai mo mai ia ma mafta mai a tunu mo mau a New Zealand, Australia, la e matautia le malulu, ia ma o i talatu i televisia tunu, ia o la e sasao ai mo le vela a tau mawhanawhana, ia ma sasao ai mo o Afrika, i o mua e ia o i whalani la tau ia inisi o wao matua o whalani, ia a le telefo i inisi o wao matua o tunu la e pe o Spain, Sepania, tautia e vela ma tautia le vela ia va pe fo yo na ma tautia fo le malu la to ia inisi o tunu ia e pe fo tato sole a wa tato va ve fianga fai mali lo chai vai lunga le la tele Set it off for
ai fua male mau e pupungi ai o sianga ai ma o alu akula ba ila ufe au ai fasi ai fua o sianga fano ele fua kasi iso o se kangaka o kama ika ifa apea fu ikama o mea ai lava e ai uma a ole alo palava mo aso uma ele fua kasi iso o se kangaka o kama ika ifa apea fu ikama o mea ai lava e ai uma a ole alo palava mo aso uma o kele iloa ilingei lau lami pe maua se fofo o lingei fa amai a fai ai maua e so ko alua e siri le momori ai o fofua Siri lava fuori da causa fia pe ulu male miki kate ai fia ile felangua i mai o mea kau ma fai pula mai maka ele ai masi Siri lava fuori da causa fia pe ulu male miki kate ai fia ile felangua i mai o mea kau ma fai pula mai maka ele ai masi o ai e ala a fia ai aku pau ole afuku ilunga ai alu kake ai aku fo i kake masalo salo ai kia ai pe e ai Whawewianga mai a mareko pai la te teru hi oe hi le nei tai ao hi e te lea mea tu tupu whapena a i fwoi vaenga fwoi le e mole meo le lima mau a ia mole meo le tala fwoi le whaito o le makua i ua makau kia sole a ni ia meo mea ai ia au maua sau malu tai ao ia masau i puti ia e mana ia tele a o le kali ale ngā o le tae ao ia mese me nei o aso whaleile i mtae ao malava e tauna i eisa ui puti i sau malu tae ao ia se vaenga fui i kau whawe vela e o mo le awhir ka vale e le angai whir ka vale ngaro la kua whaola e sauro e le kau whawe vela e maho mia fui le awhir ka vale ia singa whawe vela fui lele ia suka sauro a ke la kula linsinia familisinia walanga le angala ka vale ia o mea ngā mafua ngalo wala ka warka e ola ka le walu e koe punga wha ola sa uloa lai makua maa lini ola si mea soli le lei o na maua se iputi ia e a matai fo i tua i ngā aso whapenei ngā aso whaleile ia o se aso fo i ua maa le tō teli le winga le tala fo i lele ia ua matu atu se a venga mamafa e le neiva i aso atoa talua na mata mai le amatanga hasonga fua i oe e pe i e whapena ia leo tau whai fo i le tūlanga la tau ora nei vai aso e na ua tātou taunu mai nei aso fleile ia o le amatanga fo i o whai unga la tau ora vai aso la tele fo ia nisi o wha moi moenga ia marisi o polkalame whanga aso le solo ia o le anga ia e lo tātou o tinu i astona i whatua o maleina tau la watu le tele o tālonga ia e whanga solo tai au e le ngata o talonga fo i e fafo ia o talonga ia i nei li tātou o tinu e fo talonga le whanga solo le so ia wha solo tu fo i tai au le asu ta aloa ia pe e mafuli le asu tonai ia tele i na whanga solo i fo le tele vaenga o talonga o nisi na vaenga i la tō malanga i savai i malanga i tua ia pe au o fo i whai unga me nei vai aso ia o te ilo fo i ua matani si o ngā duenga whai maalia nei taimi toi fo ia i le iputi ma le malu tai au ia i te mai i fo i pia whai i sau whai mole i ane kai au a waku le wauli e misi fo a tau mawhai iange ia maua se iputi ia o se mea mātango fie mai i le si fo i lele o lahe fiorolo sianga wha polo le nyeke ia wang se me wha kau se ki a resi ngaka kai resi ki o mea tauna whai a mātou ia nei ia lei ia lau mori mana le ki poki vai vela lei kua kui whai ngofi tāra walu jau nantu tātou tāra fau ma le rio lo keni e vile
Vivianga le tae mai a lo Kenny e vile hina ua toes for 5 minuti o le tale le valu ma le whawe mo e tale valu ia o na toi tui na atu leo tātou tale fau bea whai e tele mau tale fau le tale fitu ma lona toi whaasalawina ia bea tale valu le tae nei whai malia mai le sao le tunu i lunga le tele e ini so ngā ruenga lae wa tau whai foifo ngā ruenga te tele pei o le ala lau papatele le i le whia o ngā whenga ia mai nā i malie ia o le isi vanga tele le ini so ngā ruenga i le wala papala i tua i tua atu i mo fau le oso mai nā i le usapi ia manaia i o le whawe moe nā le wala nau whaina wai lakulai e te oso kui i sinamonga po lo topa po alafua e te aluanga i utai moa i e kolosi atulai ngā i kamanga i oso i tua i le universite le alfua i le usapi bawe i o la woso tu nā pia mai lau o wai lau matau na
fola koe a to titi mai salo pole ve so fo pe ia e lua ia wala pa nai mo fo ma le sile inga uta tu ia la fo wale vo le tala na fo I wala manai ia wa fo la to wa fio papa au ia fo va ngole ole fio ngo mo o ni solo fo tu taulanga le wa tele na tumu ia ma nga mai ma fio mai papa au ni to tele ona vai nga fo ia nga tawa onga ia o ngā ruenga, ia o vai ngā whapena. Wala o momo fōu, ia e fōu, io e se a momo kai o le momo wale, va, le momo la le momo fōu. Ia o no fuanga fōu ia ina ua whainwhato whala I ngā teitai o le kalesia kātoriko. Whapa whala ia mea tina e sa iei la tina e la fu manu tele pa povi, ia ai fa matu mai ia la jo ele ia relocate tu ia to television for lisi I taulanga tau fusi funga lei to va fua la lo vai ia la la mo mai le no fa ta o ma fanua o lisi to tele ia la la mo le meta o le mo fo fa ia ma wala la ia wala si ma wala papa yo mai ia ma le tasi la le tau fa mai ai dai tu le Yusapi o le isi ngā ruenga leo te vai tu ei lau mua mata o ngā ruenga o wala I la tauia fion papa o I whale maunga wheme kua ilea meo ka o whale maunga tu lau le a wala to tele I o la tau fo I ele lopo whe kua I whale maunga a whale maunga e la to I e tu I le la koe te aluanga ia le sa o sa o ele akale mea le io sei koe kilo koe ai la tu I siusenga te aluanga I ia le sa ia lau matua si le fiel to tele masena na ui atu ina ia ele I o ia le sa ia e ina walanga e luanga yuta ia mela nai ta ua whale maunga o le tō telefo I o lai o tātou wa inga ia le mamalu o le tātou tunu lai o levo na no fo ia le vaenga I whale maunga ia ai sa awala pefu sole le alau vai o tula o minoi masini ma whiwa I mai ua pako ma nisi o konkalate whai au bala ia le wala tō e maua kon kala tele faier ngal we ngal e fale maunga ya on la on fa la tala volele ya tasile o vai nga ngal folele ma naia stai fol malo la jo el fa so soino o garwenga I le teimi ia mai so nai no fuanga ia mai monia ta se foi no fuanga la tama I le tablanga fa ia nga tu atu si senga tu nei mato fa solo tu ta yo mal watu nga ia le sa ia le la ia vaenga le to fale maunga ia telefo ia na ia inga ia le mamalo le tatu tu no level no foi ia fa ta yo le minoi ia nisi kon kalate ia wa foi le tuna tula tau ia le so son tele le tatu malo ia matai o le fanga yoi ia ma fuala to wala foi le fata ia la to wala fingo fi foi o na fewai ia ma finga solai ia le vaenga le tatu tunu ia pe uma na fata le la to wala mata o fi le te vai tu ia ma tele o ni so ngarwenga o lo fanga solo le ngata I poru nei ia mai se fo tele ni so ngarwenga tele lo fanga solo le motele se la fai ia wa lava ia le fa mo la to ia le lei a wala ia e fenga solo I ma fa fio ia lo tatu tunu ile nei taimi ia ma le nei vai tau lo tatu ia ta le valu tatu tele le telefone
Masiawo ka fai sua Tokera we Ita mama teine Oa Mai la takareve Leia fala Le vai sua le uma Le fali fuo Masiawo ka fai sua Vianga me atolo manave me se lo que soa ia me bese al kaleme al tokelau ia fa tal fatu fa malo atu fa felo ia le tafa tolo tokelau ia le fatu a tali mai fanua ia le fa mo mo tai tai le malo le na voi tokelau va fo le talio le valaulia ia ile salau do sanga al fenga pa anga ni silam tokelau pa ia fa malo ia tokelau ia fo iwa fa solo fai malie le taiao il to fo ia vai ngai nai tokelau pa la tolo mo mali tau tua le tui pi lima se fulu lima fa se fulu a mo ia ma so se vai ngai ta tu tunu o lo o yai ia le amatanga la tu ria so fleile tal valu ia o na ta so liu le fa fonga le tunu ta tu tal fo Victoria, alright. Come and dance with me, Tasmania. Come on. New South Wales, South and Western Australia, alright. No worries, nothing territory. Come on. This is the rhythm from North Queensland.
Talo falava le nei tai ao e lo mai o se whapoponga o tala fau mai vai whanua. I tala a mata, ta whailoi i lea whiunga le pale mia, la ori le maale toa leo te pola te iwa fo se Smith ma leo rua I whailo tusi lango au si tali le Polinisia, Micronesia, ma le vahenga tau ati na o le office o le Pasifika, ma o lona suafa o Mark Tarsol, o le whanutanga na whatutai i le so, ma na awai ai fo i le komisina maurunga o au se talia I Sangonei, Will Robinson ma sui umo le malo I lo tātou tunu u. O se avanoa ua mawhai o na whewhaasoa I ai au se talia ma New Zealand, a o whaangasolo ai tā pinanga, mō mata upu e mawhai o na whaaurua tu I le whanutanga le Pasifika, I le masina fau, I vaenga ua awhia I le Pasifika e peo suinga le tau, sori ngā tū la whono, whewhaataua I ngā maisi. Ua tele tau sanga o tu mai pia le tau au le malo au se talia, e langalango ai whaamue ngā umma le malo Samoa, ia o onga, ngā ruenga, altina ese, puipuinga malelasi o awala ya tangia I lelei o lea whainga paanga, o lo tamo whai pia lo tātua tino u, ina ia maua pia le whaatua tuanga o tātou paanga tō tino, a wā o I o lo whaalangolango I aile manuia wa taia o tātou tangata nuu maula tō man onga, ma ua le mawhai, o na toe whaamamuru mai I marianga, na sainia whaatasi mai a malo. O le whanutanga na whaatutaia I le ofisa le pale mia. Sa atu tō whaatasi le matanga ruenga o a inga mga whiso tai, whaatasi ma le langanonga sua le whaala putunga o malo o whaatasi mo tina matamaitai, e whaofi mai I tutonu le tū tau ta'alonga e fo I aisa wanga e whaasanga I tū pā. O le whaamui na whaiele potu whono le whaleta di malo le tanu I songi, ma na mawaile avanoa, e tai muaile la kapiliki Samoa, I launa I o le te ea tu I sa wanga e whaasanga I tina matamaitai, po o ta maali fo I. E pei lavone silafia, o le isi le taimi e alia e ia afia ngā vevesi, ma sawa ina ia le tasi le isi, o taimi o ta'alonga, ai me se lava pe a tumutumu le mamalu le atunu u. I lalo mata whaioi alam tanga ruenga a inga mga whiso tai, e matua I pui lava le malo I le tutupu mai o sawanga, awa e le patino I lo tātou o tunuu e whaavae I le atua ia I tua ingoa mionga. O le ngā lulu e whaipaanga, o le mtanga ruenga ma whaala po te putunga whaavao malo whaatasi mpaanga whaaloto I whale, e tasi lava le aunga, o le tauwhia o sawanga I Samoa. E tali tonu le mtanga ruenga o leo whale pui ma leo la toe fuata ida, po le alava le malo si le whaato sino le aisa mauna fianga, I tupulanga matanga to le tātou o tunuu,
e tu maulava le muni o upo le afionga pa ia, e le mawhai na te ese ma le upu le leia o ina i e matua, i le alo ese mai i ta inga wō, ma whaafita uli tau i tupulanga talavou. E amata mai fo ile le loto I fale o ainga. A le lei ona fautua ina matua whanau matala no I singa ngana whaafai ngofi. Ma se ngana e ofi ngofi wile I mawhau tamiti. E tupu mai a alo ma whanau I tono ainga. La tau te sila fia ma la tau lole. Le tu langa onga. Ma le wala tau loa mai le taimi le la iti ai. Ai pe e matutua ni fa pela e sa ala tala na yo matua e le anga le mea le tango fio fala fasain ia pole ai sa le ngana fa faingo fi ai me sei fu ali tasi le o mata upupo tasi le yo isu o lawa lunga I tala no anga o atunu te tele o le langi ai me sei ia atunu o Pasifika I tulanga la le fala fasain e mawa e fo I ma mata atu ma le sila tatou watunu inisi o ata ilongo pena tawhailangi ma isi atunu. O le saunoanga le asitasi o sui o malu le malo le whaataranoanga ma le leitio lua api ma le televisi le malo le TV iwa I le neiva iaso. O loo mawapea I lato o loo whaia le asori ngā tula whono, ai uatu tua ai fo I le matanga penga. I le whaia whaasalanga ma le whaanga saloino mata upu, mo lianga matangi e whaasanga iai, ma e o loo fisoasoni e ufi ne ia mionga le taupulea. E iei taunu unga le mana umia, o winga whaasori tula whono nei, ma ele lava se avunoa e whaatanga I nai I Samoa nei. O tātou tala whauna mai vai whanua mo le nei fo I tai au, se isona whapupunga I le awa uli. Le wala leo numero tasi Samoa 2AB le si ufofongo Samoa vala au mai le vaenga le maketi mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto maua le whamama avenga mo oe malau bisinisi ua soo ai Samoa Amerika Samoa toke lau ma le lalolangi atoa ia na la leo a mo 5 whao wha mo iwa tasi tesi male tasi iwa lua tesi male tasi o fitu tesi male wha vala au nei loa I le telefoni valu whalua ono tasi fitu ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa 2AB le si ufofongo Samoa numero tasi. Solela, susulumai, paomana tuai. La usamo, lonu uotinofoa. Defa apetea, nangalo tu oele mai. Samo, ole penina, otilia pia iai. Solela, susulumai, paomana tuai. La usamo, lonu uotinofoai. Defa apetea, nangalo tu oele mai. Samo, ole penina, otilia pia iai. Ani mai se tangi. Mamali antuai, alo fai la Samoa atalasi. Ani mai se tangi, mamali antuai, alo fai la Samoa atalasi.
whaapepea na ngalotu o ea ita Sabo o le penina o le vasa Pasifika O ao le lea masolo solo la folia lo da paolo Ne sami i ila dan sulumia ele vasina E whaapepea na ngalotu o ea ita Sabo o le penina o le vasa Pasifika Angi mai se tangi e mamoli atu ai No ua no fai la Samoa atarasi Angi mai se tangi e mamoli atu ai No ua no fai la Samoa atarasi Tawafia, te api, te asava le vali, te la lele, poringa e te nanua i. Te whaapepea, na ngalotu o loi ngoa. Samo, o le penina, o yo le vasa loloha. Wamatawafia, te api, te asava le vali, te la lele, poringa e te nanua i. Te whaapepea, na ngalotu o loi ngoa. Samo, o le penina, o yo le vasa loloha. Angi mai se matangi e mamali atu ai No ua no fai na Samoa atalausi Angi mai se matangi e mamali atu ai No ua no fai na Samoa atalausi Nei va ve fianga o tai ao mai a soa lai tenu ma le vai beserena le vai va ma le motele sa la fai e na wa mai al soa na to tatu telefo ya mai vai con telefo de joy pi ya va be fo yo na ia le tele jonunga ya wa ma tele jonunga wenga me tiute ma se fo yo lava singa masani ya e pe yo na taunu mai le sto tele le telfa tai ma le taulanga le yo pia tuli mai ale tai me matai nga wenga ia o pisinisi o company ia o vaenga folele mo leva foi la mateli tai na le val ma tele fala loa company mo pisinisi o wa ia tapenanga mo le Sautama oi talo fai so io la Sautama pe ia o le salua ia le Sautama ia no winga peto e lua va so pe ia le sina vaenga le terno ia le totele mise ia o le fai loa ma le fai pisinisi ala tauia fatau a faala wiloa ina ia tapena le lei ia le sala to nei tama a tama o tamaiti ia fabina fo ia i tapena nga le tatu tino a o tau fai ui le tele o vaenga ai bese lava le tatu fama moia le kalesia metisi a tau fianga al Corfrenisia metisi ia fa malo atu matoe fa malo atu e le tatu tino le ngata ia ona le tua o fa fengainga ia fa be fo ia le usu fono a le sui au bai ma sui a fa longo
ia fia foi male o kuka male unga sese o ka vai sole a pisi o kuka sole a ai fa pe foi ia na yu tatu ainga lo tatu tinu ia o sui o fono le malanga mai a tinu mau ia ma fa pe na foi o na ava no mai ira le tau sanga wale tau fianga le tatu e kalesia ia ma lo lava le on sa te loto le so ia nisi o polkalame ia matau lunga foi le famo mo la tau i o le fono tanga tele ana tatu e kalesia me tisi mo le nei tau sanga il wa felos ful mo le odo ai toi fa malo atu la tuele o mo mastanzo tala mani marketi fonga le il tau nei ia o tali e foi ia le tatu vai con foi le tatu falolo fa to anga ia le masani o na foi tatu tala no anga tau aso falile o vai sta tas ia vai ua usul to tele ia o stulanga le tele o foi ai o ngase o ai o mai ia fa venao na le mafai on fatau nu ai foi ia ma le mafai foi on baua se malosi a totoa mafai on fa wau tiu te mga wenga ne vai aso ira ni as falile ia malo a fai le singa koma fai se malolonga ia ma le vai fo mai fo ala au ingu ia mai malo lore fale a le fa bio fa me ke mai mo ko le ke kami so le fo ko fa lo fa matio ma ia a me se foi ia onisio vai nga foi le tatu tinu ta pena foi la foi fato anga la tui a wa foi le tele fato nga le ia so falele ia ma le tele fato nga o le astona ia taia ia ma tatu wal batu I lava bona sa fa malo atu fa maria ni taia ia me se la to le lava I lungo le tele ia wa ia femla inga ni taimi
So vale fianga tai ao ia na sauta sa vali leone ia Amerika Samoa ina wa tula mali tai mole wati le was for 5 minute wa te nei ia le tula valu talia pe tonu mai sui o le tato a fatalo no ga masani foi le am le fato anga a falo loa o fato anga ia o sta se foi o tato pa anga ia la to foi ia fala loa ma la to ia polkram ia si tatu talia pe se me alo fola sa tama mai tatu falo lo fatu anga fatalo fatu ia chain paustian ia va before pe pine navy va mai na Brisbane Australia fatalo fatu se usa Michael Saki dalo va Mike ma lo so fu manuia te le uso ia manuia tele kan venga lo fega ia ina in sila tasi foi o tatu sui vasalau ia le sai nei tuaipi ia wa malangatu ia mau felwa i passport ni psila malo maiko ina wa luas fu 5 minute le wa te nei le tula valu le nei tai au ma tong fia vai tfa fo yu sulu mai le la e le la fo yo na fuanga ia mau polkalame fanga solo e le tulanga foi le wa le fa mai ia o le tatu mo li vai tau foi le munga la ilava ia mavevela ilava ia o le po ia makuaka ai pankeke ia makua malulua ia fapena ia le tulanga le wa ia tatou ma tele aina o le vai tau foi ia nei ma le taimi le o tau sanga tele ina tele ina fapena mai lo official vai tau ia o tatou le o tatou ia ile vai tau mungala ia po tatou le tatou ia fa umi o mungala matatu ia Julai Augusto ia fa pe fo i ma o le watuanga ia Setema o le winga ia o a fianga o ia me o le tau le se swati mo maua tau le se swa vai ia fa pe na fo yo no ti uti swa vai maua ia ele le yo na ia i fo le na tala inga ina ia sila fia ia ma po mo fo le tato o tinu la to ia wa ia le fo launga ma fainga malanga o le fo taimi ia ma ia fo masina o fata automai ia ma fai lo mai la tato ia i vai taimi fo io mungala e fo i telena fia fo ni se fatu anga a wa umi o ngala ia onga ma walo le tatou le befole le family official vai tau le tu yefu o tu yefu ia le sa o le mea befole le wa kolu fa masinga e de sela
ia po umia ona la ia ona malolo le o palpala te fiula e so aku maku ia kula o so e la ku kaule malolo nga ai saulunga le me pefu voi le nga na mai nga ku yefu le tau al vai tau le tu yefu ia le vai tau mungala ia isa oi pa wala me foi fa ko nga kaminga ia o palasi no la le oso ia fo la le fala e moi ai ve tau i mal me tau vela tau le ata to ye mungala ia bo le uta to le tei tal si o le fai tau fa malu mai o vi le tau mo si Paolo te le tu Paolo li so tei ai vo tei tau vai tu lava le tau fa malu mai ma ulo na timu va foi na povi o poa tu lo ta ia ia po tina e la fumanu ia o ava nga o ia o va nga e mo mi tele ia le tulanga la jo ia fai ma mo le timu fai ma mo le sua vai ai le tulanga foi le o le sua vai e fa lango ia ta jo tanga te soi fua io ia au ta tu ia i hele nei vo temi o telefoni no na ia ta jo ia fa la loa ia me se foi il mele tara no ma ia ta tu pa anga maftanga malo losi i malo o fatasi ia o swing o tau tele ia ta tu por kala me foi fa la loa ia male ta tu mor mo winner nei tai fa le vela si ia suatai ia fia nga tai fale ia o tele o sia tu moto o Pasifika o fai ma tau le lo atu o tele o si vai nga foi le mawala lalo ia o sa wale vai sa u kalele sa lunga palpala sa lunga le ala tele isi vai ya isi no mai se fio anga sole ona suartai ona suartai sa wal kamanga sa wanga yuka ova mai disi kuma ia o sa ile o tala disi o toi ina o tato o tunu foi ele tala foi le ele sopo le tai le wasongai ele wa sopo o le wa sopo mai ta le wale vela o le ta ko pangeka ya male mawlunga for si il suatai ele yo na fai ma di non ta ya ia for ni ta ya la to la so flaile to tele ta to wanga i diso ta to musika va via fianga la va besere nei hale poni ala va ia o le ua tau mai ia soi o le tātou whaloloa o whatuanga ia e pei foi ona ia ia tātou polkalame whanga solo pe feo le masani ai
ia taia o asa falaile vai tasi le ua mafatasi ia male sunga ia Ryan ia ole pulenga male tatou faloloa fatoanga i ona lala i funga lei ia va pe foi vai tele ia male tatou mo tele se la fai fatal fatu Ryan malol se fomuia taia ole falaile ia e fia le nganga te fatalo fatu ni taia Ati oi sa mola tu peli, ia sa tu moil pon po. Ia pita tu janga tu wolin fa moi ia fa ftai le lo fa tu mulu lo tatu tapa usili lang. Ia le uto mori melo tatu so fu ni ta yau. Ia fa talo fa tu tupu mai e so tatu tunu. Ia sungai fa fenga inga mola tu fa tu. Ia tatu fa inga malo mai le malo le malo. Ia tatu pali mia ka peneta. Ia sungai fa pule tu malo te tas. Ia ol malo se nu ti na mata mama tu. Ia mai o lo fai le fai vol tapai ia maula li ula ia alu fai va ta fa na wa ta tu vala wina ia fa talo fa tu lasi so ta tu nu fia lava se va ngo sa mo e mau mai ni fa salonga ia fa talo fa tu la pukala me ole fa nga pa anga le folo lo mo fa tu anga ia mar ta tu wala le si fongo sa mo pe ona lawi lo ai good morning ta mo ia sa mo ia malo so fo mo ia le on ta tu tala me fa solo le fo ai pa i ta tu nu mai mo mar ta po inga la fatuia o an fa la lo e la to kamari mar ta to fa lo re te ia fa tai mo le no ia ta tonu manu ta tu temi ia ai tele ni si vainga ia if yo o elsa vali ni ta ia ia na usa vali mau mai la tu falata ia o te ta tonu ni ta ia tele ni vainga o te mana fa ilu ia o to ina mai ni vainga ta ia wa le fa fonga mau me si ta to no ona fenga ta o sa mo la tu peli ia o le vaso uma vai sa o sa vali mai mali tu langa i ta tu vai la au ia o le vaso nei ia ele special fa pitoa company pol falo lo mo fatoanga o lo falu ina tim nei wole to na masela ina ile peso ol power pe tu langa le pe o se fa mai solo fo ile peso ol power ia o uti le wheel mo mo to no shota to nu ia o le uta penal falo fatoanga ilana generators o tu langa ita to wafi modi o lo fata wina ma o fa pa wina ile lua se 4% so ola se maru o le winga o tala so ola se maru o mai lava ile iva fe KW valua fe KW 6.5 KW 4.5 KW o maua lava ma tsol sa palai ia ma u fa pa uina ile lua se 4% e woni ngalo ia te asia se le matu la lai fungalei ia le matu main stoi vai teli ia fa pen matu la lai tau selo o tau tuina mo teli sala fai ia o na te mau ila telenga ile ngata ile tatu generator so ro fa pa uina la sunga fe lo tu fo ni tayo a lo fa pa uina fo tatu mo ti e fo ile ni kama ride on mo vai le kingu foi kung pe uma se ka ka polo malanga la mo va luas fu pasene don tau tu sia ia em fa yon fa tatu sanga ina so lo se matu la ia pe fa pe te fa tau ina tonon masino you like o le ngoa matu special le fa alu temine o le July hot sale longo winga ata tu tala ngoa i le tulanga le hot longo winga e vevela o le tulanga le winga ese foi le ia o pe o se saf tu na ilava muniao ia matu fa tala ia matu tanga poto foi le company ia pulenga mat pulsidi ia wa foi ni pa ona tu langa le tele lava o taimi le malu sa tu nu e ole pa lava mai o faise pa pa lava le me e tele lava ia malu sa tu nu ia le fa pa ina ta generators ia ele ngata le chensits mal inverter ole inverter ata tu tan no ile inverter kamanga inverter afa pe ku kong ia le fa tapu kala me lo sunga fo tu foi ola kamanga ikiri la lo ngase le e se mereka mangala inverter ile generator masang inverter ka ku le la po le ke le le ole au nga generator de inverter e ma fai ona ola ila pora po ya kon e ma fai ona fanga ila telefone tu sono lo potu e ma fai ona fai au malo longa sa mola tunu peli ele ma se fakinga karinga foi le skama yo langa ye ole winga nga ole inverter male chensit o tsi fa pa i fo ile tu langa o tatu vai la au ni ta ya macam cia la lor pa ma le fa pito la vai la au lo ia o le vai so ma vai sa au sa valven mi fo i marisi isi vai la au pa ia vai foi nei ko sa foi mai si vai la au pa e ora tato vai la au fa win te minei e ora tato vai la fa pe vai la au fa pe ma le fitu aso mo so pa la va te minei e ora tato vai la au fa pe 5 liter le sa fa win le lo se la ia le pa se la fitu food o le vai la au tasi lita le fanga pe le sa fa alu ina ile 5 fu
le o pa u fast food o le mana yo ngai discount yo ve ese mai ia e nga fo e fa tau sau vai inu le velo le la pe la te fa fa tau ia e le fa pe na vai inu e em fa yo na se fe mo le lancha tamaiti pe tu langa le sa va ai la val fa lo fa tonga ona o le tu langa o le tango tau sui fuanga e le ngata le tango tau sui fuanga a le alu fo idungo o fa nga pe o tau a ta i malo te te lo lang ia ono e le tu langa fo ile o le alu dungo ka pension ia e lo fe me ia e le fa lo mo fa tonga o lo tu matila ia matali tu mamalo se tu tu ia wa maftianga o lo lang ni taimi ia ta tu fitu waso pe ona lawi lo ai ta tu fitu waso fanga lafu kamale le fanga le lafu ia le sa falu ina se laudi masfu 5 dika fangpa ia lo falu ina se lau fast food temni o nei pa ia o mo na to faina mai pe authorized mai le fionga polisi ia o faina falu lo ina tu ia mo le no fusila fier mamalo si tu tu ia martu langa tu tasidita o le sting la valea fitu asu fanga lafo ia le sa fa tau ina ile fast food limatala ia le o fa pa ina tolu no tala sa mo lo no ni mis ava pe e tele i mo mal po kala me vasu mo vai pol po kala me ni ia em faiona i mo sa tele nga lungal ma to Facebook page au e te mai te fasili em fai ona e fasili em fai ona fa ava noa le 5 minuti ale tangata finga luenga o le falo o lo mo fatuanga em fai ona fa matala tala ina ia ti o le tangata fa tau ina o le tu langa ia mala malama ta tu o lo ia e fa tu ina foi o le falo o lo mo fatuanga o ta tu ia peri tu vai la o le tu langa o ile o vai la o tu mo vai la o falo lo fatuanga e tu se meta o DOM mo le no fasila fia si ta tu o le falo o lo mo fatuanga ele au mai ni vai la o e so expire Paula vai la o mai falo lo fatuanga na le DOM o le wingo le DOM date of manufacture so longo wingo se longa o malie fa le vai ngale suppliers mai fo ile ta tu vai la ia e toi fa useni si vai la fo ia a o le aso la vai expire pe le tele si ta tu nu ia tu falo lo fa mai por la so expire le ai sa mo le u fa ilo tu ne tai o le falo lo mo fatuanga ele au mai se vai la au e so expire Paula vai aso i tua o le date of manufacture ia malo malatu o tele ni se vai nga wa tano yesu nga Ryan wa foi o lau fala lo ala tato falo lo fatoanga o le ka ko falo lo fo le alu le tisi le tato lo fo le alu ma i diafi mo vao la tele kama ia mana ia fa sili ia ngal fa sili mala mai se tato tunu ia lau fa fonga mo mai sa mon ni tao el peona o tawa te mi usola ele o fe me ai falo lo mo fatoanga o lo lava tele ma to sa palai o lo sa lava ka ku container la fo tau no ris ku container ka sin te mine na utai vai te ia o le se te mele so na tala ina dia ia o le tu langa tato o lo la ma one battery fits all o le winga le o lo le fafsi il sunga fo lo tu light fo o le power works o le tato o lo le ni e ma fai ona tasi le ma e ma fai ona fa o la ina lau i diafi e ma fai ona fa o la ina lau trimmer e ma fai ona fa o la ina lau blower e ma fai ona fa o la ina lau mo va tosu o le winga na o le one battery fits all ala o lava matele tu sa pala ia e tasi lava ma e ma fai ona o la uma i lava masin ia ele ngata fo o le tu langa o to inga masin ia o masin fo o so fai so o sa water blaster o lo mo fa tu compactor o le compactor kamali fa malu o mo le wala fo ile mo ta to cement mixer e mo ila to mo lo fai con karate ia ma ka mu ta ia o mo wale ta to masin le vili na sima ia o tatou water blasters ia em fai o a fer tu langa tatou fanga vau por tatou tu langa le pest controls ia male repairs o lua verso taru ai le sa ele ita tala lo ia pa o lo ia le terminate e le mato o unanga folia so o lava sa o loa po le ase me fai tino po le ase so inga masini sa e fa tawina mai le falo lo fatoanga e ma fai ona e watu to service o ya mato lo umana install tu ai for martu falo lo ia na lo la tu lava tu si le time tau no lo ia tu si ma le tau lo le la era tu watu ma parts ia ona tamu mo e foi le singa vai ngo na fama nga o fito to no na vai ia ila tu yo lo fa fu ina mai tu na vai o la tu a pe o la fanga va solo fa te inga na e alu fa tau ma le kopio solo ili singa
ai laku lo e ko mumu ku o falolo fatoanga fa mai o fengi paton media e matou te va ia lalo i for fanga va o na o lo tusi o lalo fanga va na o lo ia me na o upu fo ia fa pito fa siamang e o upu na le matou te lo ia fanga va o le sa palai tu ni ia matou ai fa pia matou te va e tu le ai ia lo no winga fa malulu o tu sa mola tu no peli e le fa ona o fa ina tu fa swani ona o le tu langa le o e au mai lava le falolo fatoanga ana o lo ma au mai parts e tu repair e au mai lava le falolo fatoanga ia ana o lo ma tu au mai parts tu repair ia leo uma fa ina install ma tu la ma tu service folder ia ile ngata fo tu langa le spare parts ai afa pio lo motor po lo lawa se tu lo ta ia ia o lo e ma tana va ia le insets po la nufi po le loi loi fa ma tu o nang fa pena ia e ma fai ona e fa tal sanga ina ia tama ia to fa survey ia ona e va ia le Ryan McQuick ia to tama mo e so le to follow fali ia e fai survey lo fali ia mo no fai survey ia ma ave ton peppa ia fa tata no lo le tau ia ona watu le la finga wenga pe to va atu le finga wenga ia fa ngai na lo mo ta mo lo lawa ile taimi atu faina Mano, ia wala tavo il tato ia tu la salta ma o ini fa mo for tato follow Ryan você fala o loja mas fato montato salta ma ia fa time fa fili ia o vai ia lo ma la vai ia falo lo mo fatonga e te tau na fa ia ai pe o tulanga e se manatu fo ile sa o sofia e te o male uso fo i wori au mai ni tao o le aso sa o ma la vai ia sa mo o le la walo o tatu la walo ele tamu o bia teni ia ni me fai fatonga o ango makaka celebration just celebration ia ai tamu fai lava Craig Ryan ia e tamu fai ni fa pito ia tamu sa ngai na le fiong al pulsiri ia fa pe fot pooling ia wa fo ni fa pito ona mate mana na o le tulanga lea ona o samo o se atu no fo ile o te scams la vai o le pa u pois fa mama avenga sasko o isi fa mama avenga ia o pole sa mo le tu pele ia la fo o umana fa de tusi ia ma load to no mato machine ia o lo mon tu watu ina le fionga el policy ia se fa tali te mi approve ia ona fa ilo fo ile sa mo le tu pele ni ta Tato fa ia nei ta ua ile ta nei le na masa mai le tato fa talo o la fo ia va il motele se la fa ia o le benefitina e ma fai ona e fa ta wina le vai la au lo pa u sa va o le tau lava le fa ta wina sa va ia o lo fa ta wina nei upo nei e le mato la lai tasi funga lei e au ta fol pera him pa fa pe lo lo si o tato tu no i tu mal market si fo i funga lei ia tato la au tui vai tele po tato main store ia ma tato la tasi o lo tau tua ina si le mo tele sa la fai ia ina sa le longa ia malo wa fa fonga mai mo mai tato tu le tato taloanga ia ma le soi o tato fa lo fa to ang sunga Ryan ia se va na pe si va nga Ryan ia fa mai el tato programa e ni minuto lo choi ia fa tai ia pe no ta ur tele taimi ia e tele me fio o fa so ai no man manu tato taimi ia e fia fa ilo tato masini fo lo ta no mai nga ta e tato masini fo nga e ka o le 5 cover pounding machine o le wingo ni machine e tu ile ava ia e te mo ni sia o te lenga pe ava pe o mo na file costing ia ma tu watu ngol Facebook pole up your folding ia e fa yo na si la ia ma e watu le fa ta so machine mo ila to uma la vo fa tonga ava le fa gaming e le ku i ko e di ma au tu te pole le wa mo fa lo fa to angal machine ia e fa yo tu i nei ava ia e te le tu tinga ngai ku i la au pe fa ngangi po ala va me sia ta tu ia ia lu te tisi ia na le fa ilo la va ni ta o na le file costing o tata nu mai tono falolo ia em faiona ia ona mo so taimi ona e nga va atule em faion faisa tu fata no nga ia ni tao ia tele vai nga fio oi ia tatu karin tools ia o tu langa o tatu fainga faiva ia ne ipe mai la uso lo fai fo ile mausa o le asia le nga tai fale ma lo nga sami ia o tatu fata nga vale ia tila tu le au tu te pole la uso ia lo mo uma lava so se me fai faiva o sa uma tau o sa kili fangoko o sa upenga ia maso lava se vaenga o sa se vai fangota moli snako ia o sa o familia te tu e mulunu ta tala o fe maua lava ma tsoja palai tono fa lo fa anga ia o fe ningalo ni au familinga siblings ia o lo tulang o fa lo fa anga o le seats le fa tau me fa lo fa anga pe o kaina mai o ma fai ona maua ma le seats lo ola o lo fa tau ina le tasi tsala le seats foi lo ola le te masalo salo ile ola pe al mo fali e ma fai foi ona sa palai fa lo fa anga fu e fa te ingor sanga a fa per sanga lo fa tau te fa lo fa anga le pepo e ma fai ona la tu fa lo fa tau me malau sanga lo ola kai kala
em fai foi ona la tu fa kong lo ora em fai on sa palai me ma tu fu sanga ye ma tu join pio pini fa mau ye e tam fai le falo fa tu angai fai ina ia tali ton wai ma tu mau le fa tu ina ne malu su tu tu ia la on nanga foi se ma tu falo lo ia ve fai ni Jamie ia fa uma tu ni pokalame ia manatua o tatou fa tau walk in sin Samoa e ma fai fo yo na fa tau online mai New Zealand Australia ma so lava se me ni kilo pe ole ya ma wai e so ngo linga Samoa market e ma fai yo na fa tau wina ai pe omi e fa tau wina mai sa wai la au po so lava se masini ma so lava se vai nga tono fa lova toang ia mo ai ngai ni Samoa nei e pikina fa lova toang ai o fini ngalo e o nanga tatou so inai mangau ia sa mai samoa.com ia ve fai ni ya no ia e asu vai malu puenga ia matou tai ala vai a fei sa mo le tunu pele ia e matua tu lava ina ia o matou ia na ni au na ia e fai ala fina ngalo ia matou tu ina le malo se tatu tunu ia o se leo wala alo po wala vale sa mo le tunu pele lau fa fonga mo men nitao ia fa malulu atu ia o matou na ni au na ia ne aso ia manu ia tele ia lava singa ne aso i le utamatai ia lau fionga foi lo tu foi ia mo tele ia fa manu ia le tu wa tu ina sa mo lungo wala fa salau ia foi meneni tu velo leo fa tau wa e fai mafonga pulisili ia pulelua pulenga male au fengo lenga lau fonga fia fa lo fa tonga ia e mo le toi fa manu ia ne aso matou te mitala ia ole afal fitu ile afal fa mai le sungu fu ale sfarili ia ole afal fitu ile tasi le uli ile stonai ia sa le alu rain te talo ia ola manuia la watinai ia le tatu pokalamena ta mo nei tu la taiao ia fa manuia tu la singo nei aso ia alofa te le atu mo to fa sifo sungana ya Ryan ia mai le pulenga fa be fo il tatu falolo fa toanga il no fa tu i tele funga lei mal tatu mo tele sala fai ia awa foi nei Jamie tatu proclame fanga solo wo fa ilo foi le tele wa nanga yo ana mata fa yo tausi ia wo fa ilo foi ni so ana fa pitoa ia e so son tele tatu tunu i mana onga ai mbese foi ho tatu fa tonga mi tele Ryan le yaso tuta manga wenga ia fa wo tatu fa via fianga pe yo nei taio le sfraile Tan suama oe Fai sina malo longai wa e fia moe Na e alu ai lea ma se oso E fa a fia ai lau loto Ma maole malanga Ma salo ai wa e ngā lala Oi ai vaila au ilunga ole lau lau E a fai wa masoe
vianga mai le va besa le nale puni ala va ina wa toe hiva minute on tala le iva tala iva on tanto le liwa tu le wa tala mai ni sila le vale si va salon ni sila ngana peratania ma tu wa tele ina mata foi la singa lanzo ia malepisi o le taya ina wa tele ina mata nga wenga i bisinisi mo company se va ngai malo ia telefoni si fa jongam jang wenga le malo jo nu le tele le tuno to lo foi official fa fa nga wenga ia male amachanga la volia so fleile wa tawa lunga le tanto por kala me jalo fa samo mo ne jalo so fleile manuia tele le tai male unta manuia le fale male lo fafo manuia foi le ta ape yo samo le vala wela tiu te mo wenga tato feilo pea manuia tele nei aso